Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Onora soónde ibá óilde GKC Real. Acá gorí onora beggún bála asón. Aziya saiyúm de ekkán bicí interesting ekkán history, ziyán niki British ottu ekkán jaház, ehón ziyánore niki United Kingdom bóli hoó, yíanot ziyán niki cóor asé Southampton, e city híanottú niyeliyóre United States of America r ziyán niki New York City bóli hoiyóre asé, yíanolla bóli ruwana diyé dé ekkán jaház, ziyánor mazé 2500 háñsaháñsi manúic accíl, passenger accíl. Íntun 1500-or uore foijjonto manúic mara giyé uggúa borofor faáror mazé thokráiyoré. Tóile aziya añára zani saiyúm de jaház yían honnán, hon tarikór mazé yían niyel dil de, jaház yíanoré hone solail de, captain honnúa, ze jaházor malik niki White Star Line, íbaye declare gorí diyé de unsinkable jaház bóli hoiyóre, ziyán honóttor mazé no dhufíbo de endilla banaiyé de jaház yían keéngorí 2 din baade dhufí giyé goi. Ei jaház yíanor babote añára hokkán hotá zani saiyúm. Acá gorí onora video ahér foijjonto saibá bóliyóre. Video cúru goríbar agottún onoráre ekkán request gorá zadde, onora ziddúr faro héddur GKC Real channel ibáre onora subscribe gorí do, ziddúr faro héddur ar zonor hañsé foóñsai diba, share gorí diba. 10 tarík April 1912, 1912, eto salor mazé RMS Titanic hoóde jaház yían UK r city r íntun ruwana diyé. Ze jaházor senior captain niki Edward J Smith, háit 2 bosór óiye. E jaház yíanor owner óiye de White Star Line. Jaház yíanoré banaibálla order diyé de 17 September 1908, 17 tarík September 1908 mazé. E jaház yían bananor mazé becá bicí thiañ ókkol hóssa óiye, 7.5 million US dollar thiañ hóssa óiye. Ehónor hísab gorí sailé 400 US dollar, 400 million US dollar foijjonto aiyé. Zodi hín Bormar thiañ báñgedde óito gilé dhoóñr uggúa rum lagibó thiañ hín éçe eribólla. Ar jaház yían complete óigiyoi de 2 tarík April 1912 mazé. E jaház yíanor mazé becá bicí facility ókkol raikké, éçe bútore ornate wood paneling, diyan dhoóñr dhoóñr círi loiyóre uçá lama goríbolla bainné, ar restaurant bainné bicí cúndor gorí, ar stained glass windows, ar heated swimming pool, gorom faní diyóre gaa dúo de héndilla foóir banaiyé de swimming pool, ar héndilla kélaibar intezam, ar Turkish bathroom, electric bathroom, gym hall, manúic ókkole gym goré de héndilla gym or hall, diyan barber shop, mani nafitor duan, ar ekkán library. E jaház yíanor wozon óiye de 52,310 tons, 52,310 ton foijjonto yíanor wozon. Yíanor lambai óiye de 882 feet, zibá hísab goillé 269 mitar foijjonto lamba. Ziyánor cóuçai niki 92 feet, hísab gorí sailé 28 mitar foijjonto cóuçai. Ar yíanor uncai, height saito gilé 175 feet, hísab gorí saito gilé 53 mitar foijjonto ormikká lamba. Ar yíanor mazé passenger accíl de 2,224, 2,224 zon foijjonto. Íntun mori giyé goi 1500-or uore foijjonto, ar bakigín basi accíl. E jaház yían Britishor ziyán naki Southampton city yíanottún niyeliyóre United States of America r ziyán naki New York City asé, yíanolla bóli ruwana diyé de 10 tarík Aprilot 1912. E jaház yían bicí tez roftaror mazé solat accíl, 2 din foijjonto soli baade 14 tarík April 1912, 11ta 40 minitot ratiya yían borofor faáñror mazé thokkor háiyore dhufa cúru óiye. Thokkor háibar agottún jahásor muúntun ziyán niki añára mati buli hoói, Yían mazé duwá manúic fara hísafe boói táke. Sámne honó kessú zodi éndila trafik ódde óito gile híinor kessú jankari dibolla bóliyoré. Hé ratiya bicí andár accíl, san núule. Ar sámne boiyé dé ítarattún bicí thánda thánda batac ókkol boiyar ókkol gaa mazé bazé. Endilla tez roftar loi sole dé étolla bóli. Borófor fahár íba dekíyoré Kepten Edward J. Smithoré hóbor diya giyé. Jaáñsoré bandhékka fíraibólla hoiyé dé héçe, bandhékka nofíraiyeré rait saidor ikká fíraiyé. Yían hóbor foonor baade yó jaáñs yíanor zibá néki uggúa President Philip S. Franklin íbaye taratari jaáñsor jaiza loiyé. Jaáñs yían góndhaye 40 kilómitar endilla tez roftar loiyeré solat accíl. E thokkor háiyoré ehón dhufi nózagói, ítara aró hoódde yían unsinkable ekkán jaáñs ziyán néki honóttor mazé dhufít nofaré. Eén hoiyéré ítara yíanoré éddur thencon nólo. Tar baade yó zibá Thomas Andrew accíl, íbaye lagatar rediyór frikensir talacor mazé accíl. Dháke dhuke honó jaáñs zodi táke dé óito gile modot gorí fare fán. 12tar fore siniyar rediyo operator Jack Phillipse dháke ekkán RMS Californiar jaáñs ekkán eçe asé dé endilla lot faiyé. Yíanoré modot goríbolla bóliyoré barbar ítararé hóbor gorát asé, kintu ei Californiar jaáñs yíanottún honó hóbor nái. Ítara mana yó goijjíl, e rut ibá bái soliré rasta ibá bái gilé eçé dhoóñr dhoóñr faháror endilla borófor fahár ókkol becá bicí sámne táke, íinoré bicí sefthi goríyoré zaa foré, íinor yar age hóbordar goijjíl. Ítara jaáñs yíanor roftaroré kiyólla nóruke hoitó gilé, jaáñs yían dhoóñr dé dhoóñr, ar yían bicí solí yó fare eén hoói duniyair mazé ekkán rekod banaibólla bóliyoré 6 dinor bútore rasta yían tai goríbar ekkán kucíc goijjíl dé. Kintu pasinjar ókkolottún íinor honó hóbor no accíl, ítara nizor nizor enjoy mazé accíl. Ítara hoódde yían honóttor mazé dhufi nofaré, unsinkable ekkán ship. Téle ítarattú sinta fikir íin no accíl. Ship yían mazé laif boat hodún accíl, ekkánor mazé 65 foijjonto manúic añçe, kintu 28 zon manúic loiyóre manúic hodún ship jaáñs yíanottú lama diya giyé, guñça háli lama diyé dé sirif 28 zon manúic loi. Endilla gorí manúic ókkol jaáñsttu lamat asé. Zettór mazé raitor 1 bazi giyé gói, faní jaáñs yíanor agagura ful ówa cúru óiye. Jaáñsor nise ziyán néki hol asé, yíanoré 16 foijjonto hol diyóre bana giyé, kintu zodi se sairgúa hol zodi se nuksan óiye dé óito gile dó ship yían no dhufe, kintu thokkor zibá háiye borófor faháror mazé íbat sairgán no, sairgánottú aró bec sówan háñttan foijjonto nuksan ói giyé gói. Yíanolla bóliyoré faní gola cúru ói giyé dé. Zettót manúic ókkole ship dhufi zaibói dé, yíanor mazé biccác óiye, manúic ókkole lamibólla bóliyoré hoijja hózat ókkol diya cúru óiye, ezzonor age ezzon zam mara cúru óiye. Ahéri ziyán néki laif boat lama giyé 2ta 5 minitor mazé. 2ta 20 minit óiye dé étunor mazé jaáñs yían dui tukura ói giyé gói. Yíanor zibá néki Captain Edward J. Smith accíl, íba yó jaáñsor fúañti dhufi giyé gói. Kiyé kiyé maincé hoódde íbaye nizoré nize hútkucí gorí mori giyé gói, endilla yó hoór. Yála thándar zibá néki fanír giya accíl, weather accíl, -2 centigrade foijjonto accíl. Faní bicí thánda accíl. BBC-r report motafek Californiar ziyán néki jaáñs accíl, yían ítarallói bicí nozdik, bicí dháke accíl. Binná zettór mazé óiye, motlob binná óibar agottún 3ta 30 minitor mazé Californiar jaáñs yían foóñice. Kintu foóñsa deri gorí félaiye, foóñsite foóñsite guñça jaáñs dhufi giyé gói. Tar baade yó manúic ziín néki laif boat loiyóre doriyat lami giyé goi, ar kessú háñsuri zane de ítara háñsurer, endilla kessú manúicoré basai loiya giyé. E California jaáz yíanor captain Stanley Lawton íbaré tonkid gorá giyé de Titanic jaáz yíanor general secretary hísafe zibá niki Joseph Bruce accíl, íbaye bicí tonkid goijjé, tuñí saitá bóliyoré manúic beggún basi faittó, kintu tuáñra aá let gorí félaiyó. Yían dufónor mazé hoó ekzonor hosúri, ér bútore eggúa óiye de captainor hosúri óiye, yar baade zibá president zibá niki asé Phillips Franklin, íbaró hosúri óiye, íbaye record banaibálla bóliyoré saiyé, ar no dhufíbo de yían ítarar biccác accíl. Yíanor babote beca bicí tahkik ókkol goijjé de, ér bútore zibá eggúa International Convention on Safety of Life at Sea zibá banaiyé, íbar mazé ship yíanot, e Titanic jaáz yíanor mazé lifeboat endilla no accíl bóli hoi ítara sobut goijjé. Ei Titanic jaáz yíanor babote investigation goittó giyé de héçe September 1985, 1985 mazé Robert Ballard loiyoré and Louis Michael loiyoré zaga híanor mazé beca bicí investigation ókkol goijjíl. Ér bútore ítarattún 3000 mitar foijjonto doriyar mure hémmikka za foijjíl. Éçe jaázor dui fis faiyé, dui tukura faiyé, ekkán ekkán loiyoré 600 mitar foijjonto dure. Jaáz yían age original accíl de endilla, ehón yían endilla óiye. 2012 mazé Australian uggúa Slip Palm e hoó de íbaye same to same RMS Titanic or dhíkka arekkán jaáz banaibálla bóliyoré hoiyé. Íbayó beca bicí thiañ ókkol hóssa goijjé, same to same Titanic jaáz zendilla accíl endilla banaibálla saiyé de. Tóile 2016 mazé yían boni zoongói accíl, kintu 2022 foijjonto ógiyé goi, aijjó foijjonto bani no faré. Kintu yían mazé manúic ókkol uçíbolla no saibó, kiyá hoitó gile éçe wifi no tákibo, éçe mobailor system no tákibo, same to same age zendilla gorí banail endilla banaitó saádde étalla. Ei Titanic jaáz yíanor babote beca bicí magazine ókkoló likké, beca bicí book ókkoló likké de asé, ar endilla film ókkoló banaiyé de asé. Americar mazé endilla English movie banaiyé de héçe 1997 or mazé uggúa film banaiyé, zibá ótode Titanic buli hoiyóre, íbar mazé fura history deháiye. Yar baade ar uggúa 2000 laiye Titanic 2 buli hoiyóre. Fura duniyair mazé zedún niki movie ókkol goijjé, endilla Bollywood movie asé, Tollywood asé, Hollywood movie asé, ér bútore beggúnottú aró bicí thiañ hamaiyé de film híba óiye de Titanic film. Íbar record ore aijjó honó filme báñgi no faré. Yían ekkán gura mikká zankari. Acá gorír onora video buzí faijjó bóliyoré. Endilla ar ottún Bermuda Triangle or babote video banaiyé de asé, onora íba zaiyóre saiyó, kissú malumat hásil óibo.